Il y a 2 ans, comme chaque matin, Ntabiseng Mabuza attendait le bus pour aller au travail. Mais ce jour-là, le chauffeur profite de l'absence d'autres passagers pour l'emmener hors de la ville et la violer. La jeune femme réussit à appeler à l'aide et l'homme est immédiatement interpellé. Malgré des preuves accablantes, sa plainte est finalement classée sans suite. À la radio et à la télé, les campagnes de prévention nous encouragent à porter plainte en cas de viol. Mais quand on va voir la police, ils nous tiennent pour responsables. Parfois, ils dissuadent des victimes de porter plainte en disant que le violeur est leur petit ami. Mabuza et son mari pensent que l'affaire a été étouffée. Ce cas est loin d'être isolé. En Afrique du Sud, moins de 10% des affaires de viol aboutissent à une condamnation devant la justice. Beaucoup de victimes et leurs familles sont frustrées et même désespérées par la situation. Ils ont l'impression de lutter contre un système et pas seulement contre leurs agresseurs. Ils doivent se battre pour que la justice fasse son boulot. Chaque jour dans le pays, près de 150 viols sont recensés en moyenne par la police. En réponse à ce climat angoissant, les cours d'autodéfense pour femmes se multiplient. De son côté, le gouvernement sud-africain veut durcir sa politique. Une 60aine de tribunaux spécialisés dans les infractions sexuelles ont été mis en place. Début août, le ministre de la Police a également lancé une campagne de lutte pour protéger les droits des femmes. Il faut que la population retrouve confiance en la police. Nous devons apporter une solution à ces millions de personnes qui dénoncent l'incapacité de nos forces de police à traiter correctement ce problème. Plus aucune femme ne devrait être renvoyée d'un commissariat sans avoir été entendue. Cette année, plusieurs manifestations ont été organisées suite à des agressions violentes contre des femmes, pour lutter contre le sentiment d'impunité des agresseurs et le silence des victimes qui domine encore largement la société sud-africaine.